Hola amigos de YouTube, hago este video para que tengan una referencia al sonido de los Switch Cherry MX, en este caso Red. La idea surgió por un amigo, el cual me dijo que su teclado era muy ruidoso. La verdad desconozco cuál es el que usa, pero cuando vio que me había llegado el Corsair K70 me pidió que por favor le diga cómo era el ruido de las teclas. Así que decidí hacer un video para que bueno, puedan aprovecharlo todos. Vamos a hacer una pequeña prueba. Como pueden ver quizá aquí, que es el Cherry MX Red. Vamos a hacer una pequeña prueba para que vean el ruido de las teclas. Bueno, para ser honesto es mi primer teclado mecánico. No tengo mucha referencia, la verdad, de otros Switch, pero no me parece, la verdad, muy ruidoso. Yo soy un poco tosco quizá para escribir, porque estoy medio acostumbrado al teclado de la notebook, que es apenas tocar y ya escribe. Pero en esto no es necesario apretar la tecla hasta el fondo, con hacer un poco de presión ya ejecuta la acción la tecla. Realmente estoy bueno, muy contento con este teclado. No tengo mucho más para decir. Y espero que bueno, les sirva para decidirse en una futura compra de un teclado. Por lo menos saber que este Switch suena así, no es molesto, no es muy perturbador el ruido. Eh, Recuerden que si van a elegir un K70 RGB, también viene en MX Brown. Así que esta prueba es con el Red. El Brown no sé cómo suena. No sé si es mejor, si es más ruidoso. La verdad no sé. Pero bueno, espero que les sirva. Un gran saludo para todos.